main khangazan khayon hi mayarnao ithumwui wuidei. Kala chiwui root chi kali leido? Jishu Khristali huikhami akhavānei da surrender masāranga kaji avābingna shimkhur run kasāna maramnei. Biblically ili hānglu jikha, khipā ngalā khuirāndo, Jishuli huikhami akhavānei da mapharāluishitranga kajiva, ili hānglu jikha ngalā makakhuina phāmei. Maramva, Varivarali makatheiya avā akhana ngalā khuilaga, manglāwui akui masārarthuakhava shimkhur hili kakai kakak, khon kachar, rot khamarā thiya leiphalunghaoradei. Ukkhananglākda ishi Tangkhulnao kachungkha Vareshinei jilaga mirin Jishuli surrender sākahaiwui testimony maleila, avā kasā kachungkha naowui diaper ngacheikhamila, sākharik khamakhao kasāla, avā kasāla, kakhi kasāli khayon maleimanei. Biblical makasā maleimanei. Kha Bible wui principle, Jishuna church wui vang sacrifice sākhami thāda, avā akuinana preiva vang nawui yang sacrifice sāmilu, nawui sairanra sacrifice sāmilu. Hi Bible na require kasādei. Akuiwui meaning ithum thukmeida phaptāra jiakha hiva hi ningli note sāmilu. Nawui lan sacrifice sāmilu. Preivali ringphāngasaklu. Mathānngasaklu. Avā kasālaga hi khamataiyā dei. Gaharangarā, shanaobingwui ning hāngmigei. Preivangarāwui ning nana matheisākha hāngmigei. Preivana khamorli maphongshok sālala kahaomeikap chi khikhala jiakha, gaharangarāna athumli atam spend sāmilaga, quality time spend sāmilaga khararchan sākhami, leishikhami, mayur pamkhami athum kahaolākdei. Avāngarā ithum kachungkha preivali atam spend masāmirarla, yaokathuili, khararli kazatli, lumshilao sākazatli, tuipai tuisi politics pongli khamatuili akachang sāzatlaga, preiva kachungkhawui wuklungli rarkachang machirmirarmadei. Apreiva mang maningmanei. Hi, awui symptom hi, anxiety wui symptom li ngarai kajina wa. Phap matālākla, boring chuphāphā thuihaora. Phone li marnada yangkahaibing hi. Boring chuphāphāra, malung vātphāphāra. Laga, loss of interest. Ot sāki kaji khikha interest maleiluimara. Ava anxiety wui symptom ngaruithuikahaila. Laga khi sāra do, appetite la makhalei thā. Sleep disturb va sāhaora. Ithumwui mental hi katharan rest sākhala, nawui kuingatok rest kasā hi only when you take deep sleep. Nawui mental hi, chi psychologist na hāngda, every second is decision making ni jiko brain hi. Whether to look at you or not to look at you, ngathasi kha mangathasi kathāsi, hi brain na decide sāser jidala. Chi every second chi decision making dala. Chieina mikumo akha hi ning mathingda leilakha eina tangda kuingatok hi ot sā jidala. Rest masā ji. Only when you have deep sleep, piphup haiakha mangli nawui mental rest sā jidala. Chieina nana mental rest mathālāk eina khuiakha, nawui physical growth mathāmeiya, nawui mental maturity mathāmei kajidala. Kha nana mental ara hi phone singna haida himangli focus sākahai mipā chi khi sāto, ava mental restlessness symptom leithuihaida. Rest maleithu, chieina khi sāra do, mathāda mapimara, sleep disturb sāhaora, ning mathingpamra, mikna chothaira, i phasāna chothaira, pingaiya jilala, rest la makhuirar kajidala hi. Chieina ava rest makhuithu, mental hi mathingpam chonchonnai khi sāra, awui phasāla vāsāzahao, exhaustion rāhaora, chieina khi sā, hopelessness feel rāsāhao kajina. Khikha masāngai, akha sāsei, bit makāmana wo, masāngaimana wo, masā, lazy feeling. Vāthuikahaila va, lazy sāthuikahaila. Chieina ava mental la namsāhaoda khi sā, lairik pālala, tharā shipālala, memorization wui power malei jidala. Chikathā mi chi khi sāra do, ngairon eina malungla thuimamān. Malung mavāt kharānna kateonao hānglala, malung vātra. Khili malung vātta, I don't know, I'm just angry all the time. I just get frustrated very easily. Chi symptom chi chithāvān jila. Chi mathāla, miyur kapamabingwui vangla mamathā kaji. Khalattala sāza, society li okathui sāhaoda chila sāza. Chieina sāpaiakha, matheimana i nathum shimkhur kayākha shina class 9 li phone hi chisin khala matheimana. Masinglu. The best is phone. Kajipawui ayurpa hiva, chipaili digestion eina mashokmana ji. Rinsit eina ithumwui addictive composition pa hiva, shaisang mangsang, kapsang nika, mang nika, shai nika, khikhala, ayur chi nawui phasāli sanghaira jihaiakha, ava ashiwui blood vessel, ashi longda khalei thingli pa hi, hili pai ji. Laga vālaga chili longra. Nana khani shimang shichinna, khani shi chi zangra, tharāshi singla, tharāshi, shākha thingmashi singla, chi thingmashi. Nawui mirin paida hili pammi ji, ashi chili longpam ji. Laga rālonglaga, kali longvākhala jiakha, ithumwui phasā kaiwui ngachaili tarawui sharuk chungmeithuida khalei pa hili first attack sāi ji mo. Tarawui sharuk chungmeithuida khalei kaji hi amikna ji, chara leihaida, tear gland. Chieina nisha singhaira kaji mi hili, ithumna yanglaga heng sāda amik eina thei ji. Mik hungnika, amik marakharar thāda sānika, amikli first ava vāsā. Shilāk eina hāngngaida leida. First Timothy chapter 5, verse 8. Kachikathā avā akhana shimkhurwui darkar mangarinmirarkha, na hi Mavareshili chakshimeiya da hāngda leida. Repeat sāluiga tui ji. Avā kaji akuiwui title va khuihailaga, preiva naongarā shimkhurwui darkar mangarinmirarkha, na hi Mavareshi, meomali khokharuma, Hindu Muslim bing, Varivara leida mashitkasanga atheist bing, chikathābingli na chakshi. Chingra. Nashi shimkhur kalikha ringphāna maokthuipaimana. Khonzār phalungra, rot marat phalungra. Khiwui vang, tangkhamang eina kahor ngarumlaga otphun mangarumpaimana. Bible na hāngda khalei. Avana avāna Varivarali theiya jimang mada, naongarābing china Khristali makatheiya mina jihaiakha, nao chiwui vang einala shimkhur kalikha machingpaimana. Shimkhur hi Vareshi shimkhur akha sāda chingda okthuiga jiakha, gahara nala Khristali kazanga mi sāphalungra. Kahornao akha sāphalungra. Preivala naongarā chila Khristali zangda kahor. Awunga akhali treat kasā thāda sākha na khipā do, na awungawui apreiva kho. Nana na gaharli rao akhali treat kasā thāda sākha na khipā do, na raowui apreiva kho. Ithumwui mamalaiyasei. Nana na gaharli kathāda treat sādo kaji hi, na Varivarali hamsangga mahamsang do kajiwui hakmeikap chi ama. Khamangabing kaji chi, o, amathin kupaira. Zam khamangabing kaji chi, kuingatok, mashun makhui mavāpaimana. Malung thuizār haowa. Decision mathāda makhuirarmana. Chi hi rāshokser chi. Laga ava kuingatokla vāsāsei da, ngarongdala mazatrar. Makhai chupao. Nisha composition zangkahai hi, ashina phunglaga ithumwui phasā kaili leida khalei. Avāngarā ithum ningli phaningmilu. Nawui naoli na atam kayākha quality time spend sādo? Ithum kachunga hi avā sālaga, ithumwui vang atam kachungada khalei thālaga, naobingna leishishap, ngareongaishap, nawui khararchan nganāngaishap atamli ithum spend masāmimada. Na avā kasālaga nawui naowui best friend chi na maningmana jiakha, nawui naona naoda nawui kahāng makhanganā tharan, nawui tui makakhui tharan, naona pāthuihai tharan na mangaklu. Thangkhamei avāva, awui nao hi awui best friend sāki jina. Best friend sāra jiakha nawui best atam miki jina. Tangkhulli khi do ithumwui zatkhanā hi. Mayarnao akhana preiva thihaiakha khi hāngdo? Yo, namang maokthuipaimana, na ngalākhui phalungki kajina. Chong. Yo, akhara, na preiva thihaola. Namang maokthuipaimana, na ngalākhui phalungki kaji ho. Laga preiva chi agahara thihaiakha khi hāngdo? Shimpanra jiakha, khāngkaserva. Kathāda shimpanrakhala, rumeiva akhana kathāda shimpanluirakhala, naoli nothālaga, shimkhur awo anili nothālaga, kathāda shimpanpaira, khāngkaserva. Yo, khiwui vang do?